Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita makan lagi menu hari ini ada sambal burung puyuh pakai terong. Di sini juga ada oseng genjer pakai telur puyuh dan ada lalapan timun, jengkol. Ini langsung saja kita makan. Sebelum makan baiknya kita berdoa terlebih dahulu. Men, mari kita makan. Wah, udah lapar banget. Kita coba telur puyuhnya. Nasinya putih banget baru.
Jadi kenapa di Paromawa ini rame? Itu ada lapang voli. Banyak yang main voli. Ini Wai makannya posisinya sore. Tulangnya ini lembut banget.
Hmm. Mantap. Walaupun agak mewet. Ini nasinya sudah habis. Cukupkan video hari ini. Jangan lupa like dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.